Janina Porazińska o dwunastu miesiącach. Była w chacie gospodyni. Miała córkę i miała pasierbicę. Pasierbica była dobra, a córka była dokucznica. Pasierbica zawsze miała główkę gładko przeczesaną, liczko umyte, sukienkę choć biedniutką, ale czystą. Córka była roztargana, często nie umyta, a jak jej się spódniczka obłociła, to w takiej szargulicy wciąż chodziła. Ludzie na pasierbicę mówili ładniuśka, na córkę mówili brzydu licha. Więc maco macocha pasierbicy strasznie nie lubiła, tak umyśliła sobie. Pozbędę się jej, do lasu ją wyślę, niech tak gdzie w boru uśmiertnie. Nadszedł grudzień. Spadły śniegi i przyszedł mróz, a srogie wichury do jawice po polach pędziły i tumanami śniegu miotały. Raz co się nie dzieje. Woła macocha paśrbicę i mówi, Idź mi zaródko w las i nazbieraj fiołków. Jakich nie nazbierasz, to się tu nie pokazuj, bo cię do izby nie wpuszczę. Hej, świecie, świecie, a gdzież tu w tym kopnym śniegu kwiatków szukać, aż się biedna środka za główeńkę chwyciła, aż się o ścianę sparła, bo z żałości na nogach ustać nie mogła a ja teraz skroś fiołki najdę. Szukaj se, kędy chcesz, a ja swojej woli nie odmienię. Abo dziś do wieczora fiołki przyniesiesz, albo się nie pokazuj w chałupie. Rzuciła się rocie do sieni koszek i izbę na skobel zawarła. Ha! Cóż było robić? Zaodziała się dziewczyna chuściną, na bose nogi wzięła chodaki i poszła w las. Najciężej było iść otwartym polem, bo wiatr tu hulał, szarpał i w oczy śniegiem ciskał, ale w lesie już było przyciszniej. Chojary w górze szumiały i krakały wrony, a na jałowcach jak czerwone płomyki uwijały się szczygły i gile. Jałowcowe owocki obiadały. Idzie dziewczyna i idzie lasem, a wcale nie rozumie, gdzie tu można fiołki znaleźć. Nawet o wiośnie ich tu nie widziała. Ale, że w lesie nie tak dokuczliwie jak w polu, to i brnie od sosny do sosny. Pewnie zginę albo z mrozu, albo z głodu, albo od wilków. A może i zajdę kaj do dobrych ludzi. Ano tak myślami, trój trójsmutkiem, jedną pociechą i idzie. Dobry kawał już lasem uszła, aż tu widzi, ogień się pali. A dookoła ognia dwunastu chłopów siedzi. A może to zbójcy iść tam, nie iść? Ale pośmiałkowała się i ku siedzącym idzie, a jak podeszła bliżej rozeznała, kto to. Rzekła dobre słowo, odpowiedzieli jej i pytają, który też z nas najbardziej ci się podoba? A sierotka śmiało Wszyscyście piękni, poście wszyscy potrzebni. Spojrzeli bracia po sobie, spodobała im się taka grzeczna mowa, aż pytają – po coś tu przyszła dziewczynko? Macucha kazała mi fiołków nazbierać, ale kaj ich ta zimą szukać? E, nie trap, się może i znajdziesz. Usiadł kwiecień na miejscu grudnia, zaraz śnieg zaczął topnieć, aż się porubiły rozcieki, ale te od razu w grunt wsiąkły. Co bliskie rzębiny, brzozy i leszczyny pokryły się listkami – Zazieleniły się jagodowe, borówkowe krzaczki, a ptaszęta zaczęły po wiosennemu śpiewać. Z głębi lasu przywiał dech świeży, słońcem nagrzany, kwitnącą czeremką pachnący. Idźże środko za tym pierwszą sosnę, fiołków poszukaj. Idzie dziewczyna, patrzy, a tam aż modro od kwiecia. Przypadła na kolana, rwie, rwie, pół koszyka narwała. Przykryła je mchem, żeby nie zmarzły, i wróciła do ogniska kwietniowi podziękować. Idźże w spokoju do domu, a jak będziesz znów w potrzebie, przybierzej tu do nas. Biegnie środka do domu, a nadziwić się nie może i temu, że się tak w oczym gnieniu wiosna zrobiła i fiołki wyrosły, a i temu, że wcale teraz zimna nie czuje. Wiatr tak samo dmie, śnieg tak samo nad ziemią hula. A do niej to jakoś nie dochodzi, właśnie jakby jeno za szybką na świat zimowy patrzyła. A i droga jakoś zrobiła się niedługa: już i brzeg lasu, już i koniec pola, już i chata, z której rano wyszła. Usłyszała macocha, że dziewczyna wchodzi do sieni, tak wyszła z izby i woła: Jeśli nie masz fiołków, to wynocha. Mam, mam, popatrzcie jeno! Woła dziewczynka z radością i stawia koszyk na stole. Przyskoczyła do koszyka matka i córka. Odgarniają mech, a tu w izbie zapachniało jak w ogrodzie wiosną. Wytrząsnęły koszyk, a tu na stole cały kopczyk świeżutkich kwiatów. Sprawiedliwie, fiołki prawdziwe, mamrocze macocha, i pojąć nie może, gdzie je pasierbica znalazła. W lesie były? W lesie. Minęły trzy dni. Mróz jeszcze bardziej się nasilił, wichry jeszcze się bardziej rozsrożyły, a macocha myśli. Za pierwszym razem nie udało się, może za drugim się uda. I woła do sieroty. Biegaj mi zaraz w las i nazbieraj tam poziomek. I to ci przekazuję, co by były piękne, co by były dojrzałe. A jak ich nie najdziesz, to nie wracaj. Znów się dziewczyna okręciła swą podartą huściną, wzięła na bose nogi chodaki i poszła. Myśli sobie, pójdę do miesięcy. Może mnie i teraz poratują, ale czy to do nich dojdę? E, musi nie, musi jeszcze przed borem zamarznę. Idzie, idzie, wichry ją szarpią, mróz na wylot ją przyjmuje. Każda kosteczka w niej zimna się trzęsie, ale jakoś do lasu doszła, do dwunastu braci dobrnęła. Powitała ich, odpowiedzieli. I grudzień mówi, To ty dziewczynko? Cóż teraz chciałabyś mieć? Wstydzi się środka swej zuchwałości, ale cóż ma począć? Więc nieśmiało szepce: Poziomek bym chciała, pięknych, dojrzałych. To się zrobi, to się zrobi, mówi grudzień. Dźwignął się ze swego siedziska, a na jego miejsce przyszedł młody czerwiec. I raz, dwa, trzy. Dookoła śnieg stajał, drzewa zazieleniły się, głogowe krzaki stanęły w różowym kwieciu, a ptaszki, świergolaszki napełniły las taką muzyką, że od ich nutek aż liście drżały, aż chwiały się gałązki. Idźże środko za tę sosną, poszukaj. Idzie dziewczyna, a na polanie za sosną aż czerwono od poziomek, jakby tu kto cały wór koralików rozsypał. Dopieroż zaczęła zbierać, a do dzbana sypać. A taki ta robota szybko szła, że nie do pojęcia: już połowa dzbana, już po szyjkę, już pełniutki z czubem. Zerwała liść paproci, dzbanek nakryła, wilczym łykiem okręciła i z wielką radością poszła czerwcowi podziękować. Idźże, środko, spokojnie do domu. A jak będziesz czego potrzebowała, to przyjdź tu do nas. Idzie dziewczyna do domu i tak jak za pierwszym razem wcale jej nie zimno, i dzbanek nie cięży, i droga niedaleka. Ani się zmiarkowała, gdy już chatę przed sobą zobaczyła. Usłyszała macocha, że dziewczyna wchodzi do sieni, tak wyszła z izby i woła: Jeśli nie masz poziomek, nie dokończyła, bo juścić poziomki są. W sieni pachnie jak na polance leśnej, gdy ją czerwcowe słońce dogrzeje. Wnet też i cała izba poziomkową Wonią się napełniła Postawiła się rota dzbanek na stole Paprociowe liście zdjęła A tam poziomki jedna w jedną Duże jak wiśnie, a dojrzałe Aż sok się z nich rosą wytacza Idą ludzie drogą Zatrzymują się i wołają Darosławo, a co też to w waszej zagrodzie tak pachnie? Nie chcę, gospodyni, aby ludzie poziomki zobaczyli takie co prędzej do komory wynosi, a ludziom mówi, miałam ta co nieco suchych poziomkowych liści, spaliłam je. To z tego pachnizna się z dymem rozeszła. Na wieczerze matka z córką poziomki zjadły, sierocie nic nie dały. Znów minęło kilka dni. Gospodyni myśli. Głupia byłam, że chciałam fiołków, że chciałam poziomek. Kwiatki zwiędły i nie ma nic. Poziomki się zjadło i nie ma nic. Teraz każą sierocie przynieść z lasu talarów. Gospodarkę se powiększę, O dziewku świętalnego dla nas obu nakupię. Więc mówi do sieroty. Leć mi do lasu i przynieś talarów. Co by były ciężkie ze szczerego srebra. Jakich nie najdziesz, to się tu nie pokazuj. Zabrała się sierota i znów idzie i znów przed braćmi miesiącami staje. Talarów kazali macocha przynieść co by były ze szczerego srebra. Podumał, podumał grudzień, aż mówi. Przychyl się i weź sobie węgielków z ogniska. Nie śmie dziewczyna odmówić, ale strasznie się boi, że jej te węgielki dziurę w zapasce wypalą i macocha ją za to ukaże. A i jakżeż przyjdzie z węglami, skoro miała talarów przynieść, to może lepiej nic nie brać i do chaty nie wracać? Widzi grudzień, że się dziewczyna waguje, tak powiada. Nie bój się, nabierz węgielków, a jak jeszcze ma macocha cię wyśle, to już do niej nie wracaj. U nas ostań. W naszej zagrodzie będziesz mieszkała, gospodarkę na będziesz prowadziła. Dziewczyna kubkę węgielków czerwonych, żarzących nabrała, podziękowała i wraca, a wciąż się strasznie boi, że jej się dziura w zapasce wypali. Weszła do sieni, a macocha woła. Masz talary? Siła ich masz! Nie śmie środka w tych węgielkach powiedzieć. Boi się. Milczkiem do nalepy podchodzi, a serce w niej mdleje ze strachu. Wytrząsa z zapaski. A tu brzęk, brzęk, brzęk srebrne talary na nalepę lecą i dźwięczą, i błyszczą, aż w całej izbie pojaśniało. Rzuciła się macocha z córką, talary zagarniają, oglądają, liczą. Ten i ten na przykupek gruntu, ten na krowę, na woły, ten na prosiaki, gęsi, kury, ten i ten na odziewek, na buty. A za co korale i bursztyny, a za co jedwabne czepce, za co pierzyny, poduchy, kilimki i na siurote obie. Tyle się jeno przyniosła. A kaj masz więcej? Musi kaj nie bądź pod śniegiem utaiła dla siebie. Leć zaraz i wszystkie przynieś. Zaodziała się sierota w swą starą chuścinę i poszła w las. I więcej nie wróciła. Do dwunastu braci miesięcy na służbę przestała. Czeka macocha do późnej nocy. Czeka cały ranek, cały dzień i znów cały wieczór. Pasierbicy nie widać. Tak ci powiada do swej córki. Nie wiadomo, co się stało z Pasierbicą, może w polu zamarzła na śmierć. To teraz ty pójdziesz. Matko, chcecie, co bym i ja przypadła? Nie bądź głupia. Tamta co na sobie miała letniczkową sukienkę i huścinę, a ciebie za w wełniak, w korzu, w buty po kolana. Nie bój się, ani poczujesz zimna. A talarów przyniesiesz. Potrafiła tamta, potrafisz i ty. Przecie potrafię, jeszcze więcej przyniosę. Matka córkę ciepluśko ubrała i jeszcze ją zababuliła w ogromną wełnianą chustę. Weźże na talary w jedną rękę torbę, w drugą garnek, a na plecy jeszcze woreczek. No, nadźwigasz się, ale idź se powolutku, odpoczywaj. A tu naści kukiełkę z masłem i z miodem. Poszła córka. A dzień był niezgorszy, ściepliło się. Wiatr ustał, słońcem gławo świeciło, polatywał śnieżek drobniutki i suchy. Przeszła córka pole, weszła w las. Ciepło jej, wesoło, idzie, a rozgląda się dookoła. Gdzie to te talary leżą? O, coś się tam w lesie jarzy, migoce. Pewnie to te bogactwa tak jaśnieją. Biegnie dziewczyna, aż się o małe świerczki śniegiem przysypane potyka i przewraca. Przybiegła. Patrzy, a to ognisko się żarzy, a dookoła ognia dwunastu braci siedzi. Poznała, że to bracia miesiączkowie, ale wielce była rozgniewana, że się tak tym ogniem oszukała. Myślała, że to talary świecą, a tu od co? Dzień dobry dziewczynko, a może nam powiesz, kto my jesteśmy? zawołał wesoło grudzień. A córka ze złością. Ten tu marzec. Kłapie wargą jak starzec, a ten maj tylko mu że braczy daj. A ten luty ma koślawe buty, stary grudzień największy leń. I tak długo jeszcze uraźliwie miesiączką przygadywała. Aż się bracia rozgniewali, podniósł się grudzień, a na jego miejsce usiadł luty. I dopiero jak nie zacznie się sroga zima. Mróz ścisnął nagle taki, że aż drzewa zaczęły hukać. Podniósł się w wicher, pochwycił tumany śniegu i rozhulał się za miecią. Myśli córka, trzeba mi do domu uciekać, ale drogi powrotnej wcale znaleźć nie może. To w tę stronę biegnie, to w tamtą. Ognisko z oczu straciła, a tu bór coraz gęściejszy, a tu mróz coraz okrutniejszy, a tu zaspy coraz większe. Brnie już po kolana, siły traci, Senność ją ogarnia, aż i umarzła na śmierć.